Mijang Kargilong District Headquarter Hamrena Long APHLC Asong Pen Hamrena Long Mass Joining Kam Sik Schedule Awareness Amai Kepaman Pon Longnit Wobhong Tokbi Polling Station along APHLC Women Wings Keseng Pon Kewangji Ningkan Po Aparman Sabelangso Cooperative Lands Keklaim Kedam Kacari Pon Japan Video Election pada Pon Carbon Autonomous Council EM Surjorong Harapan Rong Thilu Arat Atum Karchola Pen Kurwang Thu ke Pajer Amai ke Padopon Kardo Pini Carbidelinus Anikang Sama Berta Long Peneli Thare Monosingti Pini Kecheng Sia Berta Arjuponik Tha Singhasona War ke Parlo Phong Tokbi Polling Station along APHLC Women Wings Amai Keseng Kang Nipon APHLC Asong Aja Kong Kache Pherang Pon Thu Mati APHLC Asong Women Wings Longnit Wopong Tokbi Polling Station ke Parlo Arong Along Keseng Pon Thu Labangso Jai Mega Long Pinangan BJP Congress Lapen Prekjam Ratchari Asong Atum Amena Ratchari Asong Penci OC Puthot APHLC Ratchari Asong Along Kacheng Bedun Longnit Wopong Tokbi Arat Atum Pipot Sinon Kachari Bom BJP Asong along pen ci odun sip puthot APHLC asong along kaching bedun loma pulotangte BJP asong Singhason hawar along ningkan pochari det aphet setame wopong tokbi arat aphan thang nat kelang pon kawe mate election ahot kahom ridam kawe det ajok si pinim rat atum isi Karbiang Long Autonomous Council em Amor Singh tiso aphan ningduk ci pipensi non puthot APHLC aparti along alang letum kaching bedon puta hadak arat atum pen chathan pon mai long rong arat atum pinang an chatong don lapet APHLC mai puji ai kathar pen sikat duka we akimi kachipo ogdun atum aphan an stami APHLC asong along deng pon long net pen sarlong kito we report Karbidele News Congress tum don po lapen hala akaprek ange BJP haisel BJP pe don po don create rock body don create rock ane don crazy ke BJP le pini na tu adon bang anut kali hello wing association ki ka committee da bang form lo selam det lo seng det lo la dak rong bang wopong tok bi polling station area ma jong si re-election doon pute hala high court ta nil tuma case entertain te de jile law si ke tok do ko ke lage jok lening je pute hala tum si ke pamang hu tum lo lage law aron pe thek thenang pute hala tum ning je tar bare la puyo nil ditunga aron ka pe thek kang tum pon ni tung la ho kalam si ning je bompo la pen case leke high lote la ke re-election to ke do vek po lage allo long si do ko kan par ke ko an si puna lang yo SPRC long lang chirap dun jo piman neli ningkan po BJP long do dun det te neli BJP long ke do du na le bang ke neli ke long tuang the ga bang ave tame ke long yang the ke do ga ni ke ta nong te neli yob ka ta ke than po than em lo neli patai ni yob ka ka chok dun ta neli yob ka chop sitame neli phan biran ta nang pas pipe ini dun BJP long sidolo da BJP pe non APHLC long kecerap dunang ko kadim nang la prela non ke dam tang BJP sarkar ningkan kal ne do es ta nili tum ma pan thang na dawa sa de kira rong alo kirap ta pithe ke la pen pe ke phan na chi phan te ta so yo se ni tum ningkan sam se pen si ci udun bu Kongres nata lata pita ciram bom hestame non ke ku khai kaching hon thuge punasi ak long non lap le lam man ke so posi non ang tum tame busi ciram pu yalo Samelangso Cooperative Land Society along video election along bang thong kep raner kep abang pubang piatum cepate dun lapen bangso ka cepate along Assam Cooperative Surihini rak krisir kep aron ateng pen shareholder atum kachong wai pon abang phua teng pen bang krip pho aphan ngwai pon tang lo
Kedam tang pai ni phai koi ra phlia ni Samilang so cooperative lem society kilik ke pado pon along bangkre phli ang hoi BJP atum se pai pon lapen ing hoi sia bang APHLC astong atum se pai pon labang so ke hai pon ang thek la ke SD SC category along pen babu sing be women category along pen sikateron pila pen purnima rong pipi lapen unreserved category along bangkre ni atum la ke Ananda Teron, Bida Singh Tiso, Birot Basumutari, Borsing Teron, Dilip Tokbi, Dorji Ingleng, Gautam Malakar, Kamaleswar Narjari, Longsing Killing, Nilkamal Ingti, Rajan Teron, Lapen Sarsing Tokbi, Atumsi, Ratkang Waipon Ateng Pen, Chipaipon, Labangso Kilik Arong, Returning Officer Lucky Rajan Timung, Assistant Officer Yoras Tyson, Tarjan Hanse, Jiten Rongpar, Bisatro Ingti Krishna Thappa Lapen Eso Perus Ingti Atum Chetong Dun Si Ingsam Jin Pen Patun Pon Lapen Kilik Along Kai Donatum Aphan Certificate Stame Pipajir Pon Dong Mukak Pen Munanam Be Report Kabe Daily News Nili Hinpen Samilang So Nili Returning Officer Lo Kasi Nili Hinpen La Samilang So Alem Salong Sialda Dumar Nili Churolo Ate Thang Huri Pong Ipin Ben Sam Jin Men Kapatun Pon Tengpo Sarsing Tokbi Alang Lihelo But Kilong Kiong Nai Lagi Tutel Parum Pet Haro Ke Thomla Kikeba Silkep Abut Alang Li Long Pon Alang Lihelo Kilong Pon Nai Karbeng Autonomous Council EM Surjo Rong Paraphan Rong Thilu Rong Plimplam Arat Atum Rong Thilu Rong Plimplam Pathuak Klamalong Karchola Pen Korwang Thomai Kipadapon Pini Paipa ni Phai Inkoira Phor ni Lakha Inkoira si Borjan Avar Kiparlo Rong Thilu Raben Rong Plimplam Kapathuak Klam Along Karbeng Autonomous Council EM Surjo Rong Paraphan Karchola Pen Korwang Thukepajera Mai Padopon Surjo Rong Par Borjan Avar MAC Lapen Puthot Karbeng Autonomous Council along Health and Family Welfare Art and Culture Lapen Information and Public Relation EMRPU Kachapalong Nun Thek Apot Si Pini Rong Thilu Rong Plimplam Arat Atum Amethang Borjan MAC Mate Karbeng Autonomous Council EM Surjo Rong Paraphan Karchola Pen Korwang Thuk Pipajir Pon Atheke Kedamtang Ningkan Phoke Borjan Avar Pen EMRPU Longtunde Bonta Non Surjo Rong Par Kewang Pen Borjan Avar Pen EMRPU Kachapalong ke isi Borjan Avar Aphan Akemi Ang Theklo Lapen Borjan Avar Arlo Kiduk Kelak Arat Atum Kisung Ke Boy Pen Jokpon Poposi Aning Cepathe Ponse Amethang Borjan MAC Aphan Karchola Pen Korwang Thu Pipajir Pon Labang Somai Long Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar Lapen BLCC Chairman Bukajan LSC Mongol Singh Hanse Lapen Rong Plimplam Rong Asar Rong Thilu Rong Asar Lapen Ongdum Kethe Kiding Atum Chetong Don Labang Somai Laki EM Surjo Rong Paraphan Karchosi Pedo Pon Lapen Bang Somai Kecepatan Pipon Laki Rong Plimplam Rong Thilu Rong Arat Atum Si Cepatan Pipon Puthot Labang Somai Long Rong Arat Pen Memorandum Setame EM Aradeng Pipajir Don Lapen Bang So Arong Aphan Community Hall Woreng Aparsai Hei Hai Nang Pipon Thapusi Kachoningri Peklang Don Kachoningri Dun Ateng Pen EM Surjo Rong Par Setame Lakchat Cipitekang KDP Pen Wilson Be Report Kabe Daily News Nijang Karbeng District Hamren Arong Supialong Multi Utility A Building Ahong Jai Along Socheng Ahavar APHLC Atum Mass Joining Lapen 6 Sidul Cherok Tok Amai Kedopon Labang Soa Mailong Ki Ongdung APHLC Afan Ki Kroyatum Chetong Dun Socheng Ahavar APHLC Committee Mai Pubida Singh Teron Kachari Pon Amai Long Alhuyaman Pen Kachetong Dun APHLC Amai Pu JI Kathar Angtong Ingti Kathar Bikram Hanse Dhanaswar Rong Pharpen Danglok APHLC Aparti Aphan Kachinghon Aranatum Ongdung Chetong Dun Bangso Amai APHLC Aphan Aning Kachethe Par Pikajok Amethang Asong Pen Chiote Kang Si Puthot APHLC Henlo Karbia Khai Aphan Kerai Komjia Tumlopu Chini Si Pini BJP Congress IASTC Pen Don Pharup Ho So Se Adon Atum Puthot APHLC Asong Along Si Chip Ogdon Renti
Hamrat Pen, Vidyaram Ingleng Report, Krabi Daily News. Lama hok si than ni ke ni tung bai be ki be bulu te apa chu be ke di la de non a election ke la pen si ke to nang ye non ke la pen durong la ke ponja la ke rong bithe mei dong jong ke du a lo la ke ponja a lo Socheng constituency lo BJP a government lo non ke dam tang ning kan phon ning kan ke ba prang e congress a government lo Sir Dr. Tuliram Ronghang CM Dokok Pen Congress Arni Punon BJP Arni Pinianta Socheng lo kaching thura development puki pupu abang alam si than ware chor akam ken hok tawi nilipini la bangso me long pen bala bangso hongyai long pen Sir Tuliram Ronghang pan BJP pan challenge hai je Socheng lo mission development awi polam bangke towar langda manang mi langda manang la pen school langda manang pini la dak Socheng long thang ta kaching thura wel so BJP atu lasi kaching thur claim thek theda da BJP to mlong ke nili chelang do ning tungte la hello alam the bangke nili ASDC pen nili ASDC ke doi sekta nili kheye phansi kar jab lo la pen nili penang an ke rada phan la pen dead long ria joini pen penang an nili time che palukson lo la pen claim lo poi phis tame pini ASDC a party long jasemet rada tum kachi to bang avidet la suposi nili time ador kisu pen kachi palukson ali avidet ji pusi nili bangso ningak long pen mahtasi bangso APSLC party long pini lang join dun la pen kaku BJP to mangke alang le to mangke jasimet nili kachi charanam BJP party bangke alang le to bangke ahoga hak bangke alang le to kar biang long mate kar biak he phanke autonomous state ke phialam lo non ke dotang apawaran da ke pon labji phansi kamatha lasila solam the chini pensi nili bangso APSLC party long ngachi pawak dun la pen BJP long ke dun dedet alam the bangke itumak he ya phan itum are pinang bichomi phan selang tum kamatha laso ajoy ni pensi bini bangso ke chulongi ka phialang moi tum ke claim nang lang poi pisame nili bangso party long wang nang kok alam the ke lapul Penang nekang sama beta bang lapon sekang ton pon niklo ahok pada beta kelong jia phan lang igbom dame Karbi Daily News do me thak me krong thu